Tujuan dari latihan batu efektif ini adalah untuk memudahkan ibu mengeluarkan sekret atau dahak dan untuk membebaskan jalan nafas. Di sini saya akan memberikan edukasi latihan batu efektif kepada ibu. Sebelumnya saya akan menjelaskan langkah-langkahnya. Yang pertama, ibu minum air hangat. Setelah 30 menit kemudian, ibu tarik nafas dalam 4-5 kali. Dan pada tarikan nafas dalam yang terakhir, ibu tahan selama 2 detik dan angkat bahu dan dilonggarkan dan ibu bentukkan. Seperti ini ya Bu, saya akan mempraktekkan terlebih dahulu. Pertama, tarik nafas dalam. Dan pada tarikan nafas dalam yang terakhir, ibu tahan selama 2 detik. Seperti itu ya Bu. Sekarang boleh ibu praktekkan. Baik Bu, terima kasih atas kerjasamanya. Edukasi latihan batu efektifnya sudah selesai. Untuk latihan batu efektif ini bisa Ibu lakukan sesuai dengan kebutuhan